Khajani poito khlainai Khristoni joto takhuk tei bukhuksong, phaidi chwng tini March talni 22 tarik cha salni o salo Luk bai swijak koktwma kahamni bisingtwi Kaitorni kokno khnaui nailai phirwano. Luk chapter 15 ni verse number 1 ni simi 3 tei verse number 11 ni simi 32 jora. Salsa tax romnairok bai basijakrok kwbangma Jisuni kok khnana phaikha. Pharisairok bai kerong phwrwngnairok hwno hanai khe hai hwnwi salaikha, "O borok basijakrok bai kwthaui tongo, borok bai cha suda cha-o." Hakhe Jisu borokno o rwngthoma sakha. Jisu hai hwnwibo sakha, Borok khoroksani bwslasong takhuknwi tongmani. Bwsla kusu buphano hai hwnwi sakha, "Apha, ani banta sompotino ano tabuk rw di." Hakhe bupha a bwsla khoroknwino sompoti banta khe rwkha. Nokha salnwi saltham ulo kheno bwsla kusu bini banta sompoti phal baiwi a rang tlangwi nokni ongkhorwi thangkha. Bo tei kwrwngsa hakchalmao thangkha, aro bini rangrokno hanang pinang khe swbaiwi khibi baikha. Bini mungsa kwrwi twi bo swbai baikha. Aphuru a ha gwnangwi belai khe asari nangkha, ahai wngwi bo bigra kha kha. Hakhe bo aroni borok khoroksani aro samung naikha. A borok bono wak mwrwkna bagwi charao rohor kha. Wakrok chamani a muiturokno suda chaui bo ok supungna muchungjago. Kebo bono chana rwliya, ulo khe bo kha sichaui hai hwnwi sakha, "Aphani aswk selengrok cha se cha baiya, nw se nwng baiya. Ang oro ma chaya ma nwngya thwina naiwi ma tongo. Aphani aro thangphirwi ang hai hwnwi sauinai, 'Apha, ang Kaitorni thani sumsok khlaikha, nini thani bo khlaikha. Ang nwsla hwnjaknani chukliya. Nini selengrok hai kheno anobo tonja di.'" Abo hai khe bo bachaui buphani aro kiphilwi phaikha. Bo nok bai akhinino hakchalwi tongkho. Aphuru bupha bono nuhurwi belai khe khairok kha. Hakhe khachigwi thangwi bwslano chwrapsa kwbagwi motom suwi kha. Hakhe bwsla buphano hai hwnwi sakha, "Apha, Kaitorni thani ang sumsok khlaikha, nini thani bo khlaikha. Ang nwsla hwnjaknani chukliya." Tamo khe bupha selengrokno hai hwnwi dagi kha, "Dodi, kan kaham, chum kaham tubuui bono kan rw phai di, chum rw phai di, yesio yestem soraui rw phai di, yakungo yaklap karwi rw phai di, a dega kuphungno tubuui rathar di. Phai di, chwng tabuk tongthogwi cha lai anw, nwng lai anw, tamni hwn ba ani o angsla thwiwi thangma se tabuk thangsa phi kha. Kwmaui thangma se manjak phi kha." Hakhe tongthogwi bangrum bar lai kha. Aphuru bwsla okra kheto-o bo kiphilwi phai phuru nok gana sok phai twi twi wng kheno rwchapmung muisupmung khna hor kha. Bo seleng khoroksano ringwi, "Aro tamo wng lai?" hwnwi swng kha. Seleng bono hai hwnwi sakha, "Nini nwphayung kiphilwi phai kha. Bono kaham kwrwng khe kiphilwi manma bagwi nwpha a dega kuphungno rathar kha." Hakhe bwsla okra belai jolijagwi nogo hapna soliya. Aboni bagwino bupha phaiwi bono nogo hap di hwnwi koi kha. Bo buphano hai hwnwi sakha, "Nai di, aswk sal ang seleng hai khe nini samung tangwi phai kha. Ang nini kok thaisa phano bar ya kho. Nwng ano tamo rw kha? Bayapsak baksarok bai ratharwi chalaina hwnwi aile punsa maksa phano se rw twi ya. O nwsla le bwrwi baliknairok bai tongwi nini sompoti swkwmaui khibi kha. Tabuk bo nogo phaima le a dega kuphungno se rathar si-o." Hakhe bupha hai hwnwi sakha, "Sajla, nwng le ang bai mang tongnai bala. Ani mungsa kwrwi twi manwi nini mang se. Chwng tongthogwi bangruma bar lai thai, tamni hwn ba nwphayung thwi thangma se tabuk thangsa phi kha, kwmaui thangma se manjak phi kha." Mo wng kha Subraini koktwma kaham. Subrai Jisu Khristo nini mung lobjak thung.